ikka iga aasta ikka vanematele, kõikidele õdedele, vendadele ikka, see valmistub ikka peavalu. Eks mingi 15 eurot äkki keskelt läbi. Kas üks kink kui terve perele kõik kokku? Ai, kõikide eraldi ikka. Ikka 100 eurot tuleb ära äkki. Lihtsalt eelistate professionaali kätt? Ai, enda pole lihtsalt aega praegu viimasel hetkel, et loomulikult jaan pakki tegelegi teise kätte anda. Oliver. Kui palju teie pakkimise töömaht on nüüd seoses jõuludega tõusnud? No väga kordi kohe tõusnud. Ma isegi oska öelda, ei, iga hetk tuleb praktiliselt keegi ja soovib pakkida. Sest et osa inimesi ostavad ja viimasel hetkel ja osa lihtsalt avastavad, et kingitused on pakkimata. Mis on olnud kõige eriskummalisem asi, mida te olete nüüd sel aastal jõuludeks pidanud ära pakkima? Aga olen väga-väga suurt kingitust saanud ühele lapsele pakkida, mis oli väga suur. Ja üks toodi siia, ma ei tea, mis puhul seda toodi natuke aega tagasi, oli mingi redel. Viimsad isale. Ma ei tea, kellele see läks. Ega kutsus ja kiisus ei ole tuldud pakkima, et noh, vahest lapsed tulevad üks sellise sooviga. Ei, selliste soovidega pole pöördanud siia. Nadežda Õismaa. Kahe aga. Meie kingid lähevad headele naabritele. Kui suur on see ring, kellel te kinke peate tegema? See on lähedased lapsed, sugulased. Natalia. Klassika. Martini asti. Raffaello. See natuke rekuutsed ka. Milline on teil olnud kõige omapärasem kink, mida on tulnud ära pakkida? See oli gitar. Ja see ei olnud lihtsalt, et pakki gitar, vaid pidi selle gitarri pakkima naiste rahvaks. Ja siis sai sinna juurde tehtud hästi lahedalt kübara leidi ja siis ta sarnanes väga naiste rahvaga. See oli ilus. Kui järgi tuldi, kuidas oli näoilme sellel kliendil, kes seda pakkimist soovis? Ood oli väga rahul. Kõige tavalisem kingitus raamat, ma arvan, on selline hästi, noh, kas nüüd tavaline kingitus, aga väga palju kingivad raamatuid. Ja siis muidugi selliseid miks korve, kus on siis natuke veini või šampust ja majustusi ja puuvilju ja mina olen Eerika. Sõitis kunat poole kolme ajalt taha. Ja teenindustandardi või hinnal taseme. Kuidas sa selle pileti otsid seal siis?